Salut tra ciu jen evil dia via dio kai hodiaŭ mi simple volas paroli al vi pri intervjuo en kiu mi partoprenis antaŭ kelkaj horoj. Nun se vi spektis miajn antaŭajn videoblogojn esperantajn, vi verŝajne scias ke mi estis maldungita antaŭ unu monato. Mi pensas ke estis antaŭ unu monato, se mi ne certas pri tio. Vere ne gravas. Kaj tuj poste mi trovis novan laboron en entrepreno kiu estas tre proksime al mia domo. Fakte mi povas piediri tien, ĝi estas tiom proksime, kaj la salajro estas multe pli alta kaj la posteno mem estas multe pli alta, do mi tre feliĉis pri tio. Tamen estas problemo. Post 3 semajnoj de laborado, mi rimarkis, ke preskaŭ ĉiuj ĉirkaŭ mi ne volas havi karieron. Ili simple volas labori en la sama posteno dum la tuta vivo, senmove. Kaj mi ne estas unu el tiaj homoj. Mi ĉiam volas lerni, mi ĉiam volas antaŭmoviĝi, mi ĉiam volas... Ne, mi simple volas laŭte diri, mi ĉiam volas! Do kompreneble la posteno ne ŝajnas tiel taŭga por mi, kaj mi komencis sendi mian vivprotokolon al novaj entreprenoj senpense, mi supozas. Sed unu el la entreprenoj fakte respondis, kaj ĝi estas interreta televida entrepreno, kaj mi tre ŝatus havi laboron en tia entrepreno, ĉar mi ege ŝatas la filmindustrion, do mi tre volas partopreni en ĝi. Kaj ili invitis min al intervjuo antaŭ unu semajno, kaj ŝajnis, ke ĉio iris glate, ĉar fakte ili denove volas intervjui min, kaj tio okazis hodiaŭ. Jen la temo de ĉi tiu videoblogo. Kaj la intervjuo ĉifoje okazis per Skype, ĉar unu el la partoprenantoj venis el Singapuro kaj la alia el Sidnejo, fakte, do ne gravas. Kaj ĉio iris glate dum eble 30 minutoj, sed tiam io hazarda okazis. Unu el la intervjuantoj diris al mi tre komforte kaj senpense: "Do vi havas YouTube-an kanalon, ĉu ne?" Kaj mi pensis: "Fek, mi ne skribis tion en mian vivprotokolon. Oh, fek, ĉu li spektis ĝin? Oh, fek, fek, kiel? Oh, verŝajne li googlis mian nomon kaj poste trovis, ke mi havas YouTube-an kanalon, sed mi ne enmetis mian veran nomon en mian YouTube-an kanalon. Kiel li povas... Oh, fek! Ĉu li spektis miajn filmojn?" Kaj kvazaŭ li povas legi miajn pensojn, li diris: "Vi estas tre energiplena homo, ĉu ne?" Kaj mi diris: "Mi supozas, ke mi estas iom vigla pri aferoj kiun mi ŝatas." Kaj tiam mi devis atendi kelkajn momentojn, kiam li faris... Kaj mi volis diri: "Diru ion!" Kaj tiam li diris: "Ni bezonas iun, kiu estas tre energiplena, ĉar niaj klientoj bezonas tion, do mi pensas, ke vi estus taŭga por ĉi tiu posteno." Kaj en mia menso mi vokis: "Fek al la dioj, danke!" Ĉar mi estas tre feliĉa pri tio. Unue mi pensas, ke eble li vidis mian kanalon kaj diris: "Oh fek, rigardu ĉi tiu freneza, namputa homo!" Kiel vi povas imagi, mia koro dum momento simple haltis. Mi preskaŭ havis koratakon, mi supozas. Sed ŝajnas, ke ĉio iris glate, kaj poste li diris: "Mi neniam pensis, ke homoj daŭros paroli Esperanton, ĉar mi pensas, ke ĝi mortis antaŭ multaj jaroj kiel ĉiuj anglaj parolantoj." Kaj ne la anglaj parolantoj, ili ne mortis, sed li pensas same kiel ĉiuj angle parolantoj. Kaj mi tiam komencis pli kaj pli trankviliĝi, kaj la intervjuo daŭris senprobleme, kaj ĉio denove iris glate. Kaj poste ili diris: "Dankon al vi, ni sendos al vi mesaĝon post semajno, se ni volas antaŭmoviĝi." Kaj mi diris: "Bone, bone, mi certe volas antaŭmoviĝi." Kaj mi supozas, ke se vi volas scii kio okazos, simple skribu en la komentejo sube, kaj mi diros ĉu mi gajnus ĝin aŭ simple fiaskus pri la tuta afero. Ne gravas, sed mi simple volas diskonigi ĉi tiun strangan momenton kun vi, ĉar vi estas miaj spektantoj, kaj mi sentas kvazaŭ vi estas
kun mi en ĉi tiu vojaĝo aŭ nenia aŭ ie, mi ne scias. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj esperos, ke vi ne estos mia estonteca estro.